Tērā tētahi kīwaha Pākehā e kōrero ana mō te āwhā i te kapu tī. Engari kāre pea a John Key rāua ko John Banks i paku whakaaro ake ka hāngai tērā kīwaha ki a rāua 11 rā i mua i te kōwhiringa pōti o te motu. Kia huri ake tātou ki te taumata kōrero mātātahi, arā, ko Kahurangi Maxwell rāua ko Tīpene Te Moni, tēnā rā kōrua. Tēnā koe. Tēnā koe, Scotty. Kahurangi, he take rānei o te māharahara atu ki te kaupapa kōrero i waenganui i a Key rāua ko Banks i a rāua e kapu tī ana? Ki ōku whakaaro kāo. Ā, e, e whakaae ana au ki ngā kōrero a Phil Goff, he maha ngā, ngā mahi kei mua i te aroaro o te hunga pirihimana. He take koretake noa iho tēnei. Ā, ka mutu, nā rā, nā rāua i whakatū i tēnei hui, huihuinga, ā, i tuku te tono ki te hunga pāpāho kia tae atu rātou ki reira. Nā reira, i runga anō i aua kōrero, ehara i te mea me, me māharahara tātou. Mm. Pea koe, Tipene, me whāki mai rānei a John Key he aha wā rāua kōrero? Ki au nei, kāo. I runga anō i, i tēnei o ngā whakaaro, he momo whakamana anō tēnā i ngā mahi huna, ā, ka whakaaetia e wai ake, e wai ake kia mahi whēnā anō. Nā reira, e tika ana kia whai atu tētehi huarahi e hāmenetia ai ērā i mahi muna, kia tutuki ai tēnā āhuatanga, kia kaua e whai mahi, mana anō taua mahi, koi mahi whēnā anō tētehi atu ki tētehi atu. Nā, me kōrero tātou mō te tūru o te waiariki i te mea kei taua rohe rā kōrua e pōti ana. Kahurangi e ai ki wā mātou rangahau o te karere nei, kei mua noa atu a Te Ururoa Flavell i a Annette Sykes rāua ko Louis Te Kani i roto i te tūru o te waiariki. Pēhea ō whakaaro ki te tokotoru rā? Ā, e ai, ā, ki te kōrero mō ngā tatauranga ehara i te mea he ohorere tēnei, ā, Me te mea nei, ko Te Ururoa te, te mema pāremata, te mema pāremata mō te Waiariki i tēnei wā tonu, ā, he uaua mō tētahi atu ki te panaia i taua tangata. Nā reira, he tino mahi, ā, he, he mahi uaua kei mua i a Annette rāua ko Louis. I āhua ohorere au kei te noho, ā, ōrite rāua. I pōhēhē au ka, ka, he kaha ake te tautoko mō, mō Whaea Annette, ā, Heoi anō, ki ōku whakaaro, kei, kei mua anō atu a Te Ururoa, he tangata ia mō te iwi, ā, kaha ia ki te, ki te whawhai mō ngā, mō ngā maruapō o, o te hunga o te waiariki. Mm. Tipene, hei te pō āpōpō i te reo tātaki nei, ka whakahaerehia te taukumekume i waenganui i ngā kaiārahi o ngā rōpū iti. He aha ō hiahia kia rangona e koe i roto i taua taukumekume rā? Ka pai anō ka tū tēnei momo tautohetohe, i te mea ko kaha aro atu ngā pāpāhotanga Pākehā ki ngā āhuatanga o ngā pāti nui nei, a Nāhinara, a Reipa, me te tautohe i waenganui i te Pāti Mana me te Pāti Māori. Nā reira, e tika ana kia whai wāhi atu ēnei pāti pakupaku nei ki te tautohetohe i ā rātou ake kaupapa here. Tuatahi ko ngā kaupapa Māori e tino kaha nei au ki te whai atu. He kaha aro atu āku ki ngā kaupapa a Winitana Pita. E hia kē nei ō tātou kōeke e tino tautoko ana i tēnei o ngā, o ngā kaitōrangapū. He aha hoki kare anō ai kia kite i ētehi painga ki, ki a mātou te hunga rangatahi nei. Nā reira, koinā anō tētehi o ngā kaupapa. Ko ngā kaupapa Māori kia, kia whai rawa ake ai anō te, te iwi Māori, kia ora pai anō te hauora o te iwi Māori, ērā momo kaupapa katoa tāku e titiro ake nei. Tau kē kōrua, tēnā rawa atu kōrua, Kahurangi Maxwell, Tīpene Te Moni, ngā mihi nui a Te Karere ki a kōrua, kia ora rā. Tēnā koe e kara.